Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Aql-aɣ ass-a deg taddart, dagi taddart-nneɣ, taddart At Ɛmar, di tɣiwant Ukeffadu. Ida yella-d yiwen leqdic akka daɣen ilmend n umezwaru-agi n tefsut, ass-agi d abernis, neɣ d yiwet lɛada i d-nufa ǧǧan-tt-id imezwura dagi di temnaḍt-agi n Ukeffadu, neɣ n At Wuɣli s umata, anida sfuggulen akka amezwaru neɣ amenzu n tefsut neɣ amezwaru n meɣres. Ida xeddmen seksu n ubernis timellalin, donc yiwet lɛada, yeɛni, yessefraḥen aṭas, aṭas. Ida ttmagaren-d tilawin, ilmeẓyen, imɣaren, timɣarin, voilà, donc ça fait plaisir, en plus daɣen tettemlil tasa d waykurew, akken qqaren imezwura. Ma nemmeslay-d daɣen ɣef uderyis-agi, aderyis yesɛa azal scientifiquement, neɣ daɣen, ma d-iniɣ, c'est une plante médicinale, anida imuḍan tteffɣen-d ad ččen i wakken ad ḥlun, neɣ i wakken ad magren ṣṣeḥḥa n tezmert igerrzen. Aderyis daɣen yessefraḥ aṭas, aṭas, yeɛni ulawen, imi tettḥeffu ccetwa, ideflawen ad fsin, wa ad ǧuǧgent tebḥirin. Aman ad ilin, ad feggḍen, tiɛwinin ad ččarent d aman. Ayagi ad yessefraḥ i ad tebdu, akken qqaren, ad yebdu ṛṛbiɛ. Ma nemmeslay-d daɣen le thapsia neɣ aderyis, d yiwet, yeɛni la plante, tella tettili deg udrar, u aṭas, yeɛni, txuṣ, ma akken ara d-nini, xeddmen-tt imi ara furent tmellalin-nni, sbuḥruyen-tt yes, u ttcummun yes, u ttafen, yeɛni, daɣen imdanen irkelli tadawsa igerrzen. Ihi ad d-iniɣ ar taggara, tanemmirt-nwen, ma d-nini akka a Mass Icban ass-a, ferḥen wulawen, d amenzu n tefsut, ad aɣ-d-yili usizeǧǧeg n Ṛebbi u ccbaḥa i tmurt. Ttḥadaret iman-nwen, abonnez-vous à la chaîne YouTube Baylac, ma akken daɣen la page Facebook Baylac, les comptes Facebook, réseaux sociaux, Instagram, Twitter, akk d TikTok, Baylac. Tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ar timlilit.